Hello everybody and welcome to the Europe Direct Soapbox Competition here at the Europe Direct Centre Ballinasloe. The Soapbox competition invites EU citizens to speak either for or against a particular topic which is of public interest. There are two categories in this competition. One is for those aged 16 years and under, and the other is for those aged 17 and over. There are wonderful prizes in this competition. Regional finalists receive an iPad and national winners receive €1,000. So those are pretty nice prizes, particularly coming up to Christmas. As this is an online competition, we invited our speakers to pre-record a 3-minute presentation on the topic Lies, Damned Lies and Statistics. Why it's impossible to find the truth in an era of misinformation, disinformation and propaganda. Entries could be in Irish or English, and we were delighted to see that many of this year's entrants chose to speak as Gaeilge. There were 4 categories which the judging panel used to judge the entries. Equal marks were awarded for each category. The 4 categories are as follows: content and evidence of preparation, presentation and delivery, clarity and structure, and the overall impact of the presentation. I would now like to call on our Cathaoirleach of the County Galway, Councillor Peter Keaveney, and he will say a few words to you. Welcome everyone to this year's Soapbox with Europe Direct Ballinasloe. The Europe Direct Soapbox is a public speaking competition in which contestants have 3 minutes to speak and convince the judges in favour or against the motion. It is a demonstration of not only public speaking but also of persuasion, which in itself is very appropriate given this year's topic: lies, damned lies and statistics. Establishing the truth is impossible in today's world of misinformation, disinformation and propaganda. It's not only an interesting proposition, but a critical discussion which needs to take place in every school, college, workplace and institution across the country and across Europe. Over the last 2 years, and indeed before that, we have seen the damage that can be caused to our civil society by misinformation and disinformation. Malicious actors have weaponized social media and used it to destabilize governments, to plan coups, and to attempt to overthrow the democratic process. Misinformation about vaccines has resulted in disputes between family and friends and co-workers. The mission of Europe Direct is to provide relevant, timely and accurate information on topics of concern to Europe's citizens. Europe Direct Ballinasloe is one of 7 Europe Direct centres in Ireland and part of a wider network of 424 such centres across Europe, whose purpose is to reinforce the important connection between EU institutions and citizens, helping to explain how Europe is combating the COVID-19 pandemic, boosting recovery through Next Generation EU, and tackling the green and digital transitions. Europe Direct Ballinasloe supports EU citizens in Clare, Galway, Longford and Roscommon. The Soapbox competition is an opportunity for citizens to engage with the EU, and we are delighted that so many excellent entries were submitted this year. Well done to all who took part, and congratulations to the regional winners who go forward to the national competition. And now I would like to invite Maria Walsh, MEP, to share a few words of encouragement with her speakers. I'd like to extend a massive congratulations to all those who took part in the Europe Direct Soapbox, an annual public speaking competition that encourages and stimulates European debate and conversation. Your engagement on the topic of lies, damned lies and statistics is extremely relevant in an age of misinformation, disinformation and propaganda. I've been fortunate enough to visit the Europe Direct Centre and I'm delighted to witness you all flourish and expand on European work. These centres bring the European Union, its policies and values to Ballinasloe, to Blanchardstown, to Clones, to Letterkenny, to Portlaoise and Sligo and Waterford. They are part of a community of 424 Europe Direct centres around Europe, whose purpose is to reinforce the important connection between EU institutions and its citizens, helping expand how Europe is combating COVID-19 pandemic, boosting recovery through Next Generation EU, and tackling the green and digital transitions that we're all experiencing. The centres are also pivotal vessels for carrying information relating to events such as the Conference on the Future of Europe. It's fundamental that we embrace this community responsibility and continue to educate ourselves and others. Finally, I'd like to once again wish you all the very best of luck with the Soapbox National Final, which will be streamed on YouTube at 11.30 on Thursday, December 9th. I'm really looking forward to visiting you all again very soon and working together on landmark projects for both Ireland and the European Parliament. Thank you for listening to Longavon. And we were so impressed this year with the standard of, of the entrance. It's clear that people have adapted to this brave new world, um, recording to camera, working in an online world. We've all had to adapt over the last year and a half. I'd now like to invite the chair of our judging panel, Rory O'Hay, to say a few words. Rory O'Hay agus táim anseo eh, in ionad Europe Direct eh, sa Leabharlann i mBéal Átha na Slua. Eh, mar cathaoirleach an choiste ba mhaith liom comhghairdeas mór a thabhairt do chuile dhuine a bhí páirteach sa Soapbox 2021. Bhí an caighdeán sa bhliain seo an-ard ar fad, so fair play dhaoibh go léir. Hello everyone, uh, this is Rory O'Hay. I'm contacting you from the uh, Europe Direct Centre in Ballinasloe Library. And I'm just here this morning on behalf of the judging committee just to say congratulations to all our participants, but particularly to our winners of Soapbox 2021. The um, standard this year was particularly high, so fair play to everyone who was involved. Thanks very much. Bréaga, bréaga mallaithe agus staitisticí. Is fada an lá an tuiscint ann gur féidir leas a bhaint as eolas le scéal a chur as a riocht. Ní inniu ná inné a thosaigh ceannairí míleata agus polaiteoirí ag baint leas as leagan den fhírinne a bhí feiliúnach dá dteachtaireacht féin lena gcás a dhéanamh. Nach ndearna De Valera san Irish Press. I ndaonlathas, tá sé tábhachtach go mbeadh iriseoirí agus craoltóirí neamhspleách ag feidhmiú leis an eolas a dheimhniú agus cinntiú go bhfuil sé cruinn agus fíor. Le teacht na meáin shóisialta agus an t-iriseoir saoránach, tá sé níos deacra fós idirdhealú a dhéanamh idir an méid atá fíor agus an méid atá bréagach. Íoctar airgead mór le dochtúir spin lena chinntiú gurb é an leagan a fheileann don pholaiteoir an leagan a théanns os comhair an phobail. Tá an bhréagáisnéis agus an mhífháisnéis dá n-úsáid mar uirlisí i bhfeachtais go leor, agus tá sé beagnach dodhéanta an fhírinne a fháil. Agus sin an fáth go bhfuil mise i bhfabhar an rúin. Níl sampla níos fearr ná Donald Trump agus an feachtas atá aige toradh an toghcháin uachtaránachta i Meiriceá anuraidh a chur ar neamhní. Cé go bhfuil na vótaí comhairthe agus an toradh deimhnithe, maíonn Trump, go bréagach, go raibh calaois agus caimiléireacht ar bun agus nach bhfuil an toradh cruinn nó fíor. Tá an feachtas bréagach seo ar bun ag Trump le os cionn bliain agus tá cuid de na meáin chumarsáide sna Stáit Aontaithe, Fox, a thacaíonn leis. Tá sciar eile, CNN, nach n-aontaíonn agus a cháineann go rialta an méid atá á rá aige. Faraor, is annamh a fheiceann muid anailís neamhspleách ar an gcás. Féach ar Breatimeacht. Tá a leagan féin ag na páirtithe ar fad den tionchar a bhéas ag an Prótacál Thuaisceart Éireann ar thrádáil agus gnó. Úsáideann siad focla an chonartha féin lena gcás a dhéanamh. Cuimhneach libh an bus? £350 million are sent to the EU each week. Vote Leave and fund our NHS. Ní féidir go mbeadh chuile leagan cruinn, ar féidir? Is bolscaireacht an chuid is mó de na hargóintí. Agus céard faoi Covid-19? Cé mhéad comhcheilg atá cloiste againn ó thús aimsire faoi cár thosaigh sé, faoin vacsaín agus a thionchar ar shláinte dhaoine? Argóintí bréagacha nó míchruinn atá dá n-úsáid le lagmhisneach a chur ar dhaoine. Caithfidh muid ár muinín a chur sna heolaithe agus sna dochtúirí. Ach cén dochtúir? An Dochtúir Houlihan nó an Dochtúir Dolores Cahill? Cén eolaíocht? An hydroxychloroquine nó Pfizer? Is féidir an argóint céanna a úsáid i gcomhthéacs na hathraithe aeráide. Glactar leis go bhfuil an aeráid ag athrú, ach is féidir go leor de na hargóintí faoi na bealaí leis an scéal a leigheas a bhréagnú, mar go mbíonn bolscaireacht ag comhlachtaí móra ag cur ar son a leasa féin. Tóg fuinneamh in-athnuaite agus muilte gaoithe. Tá go leor acu sin ar fochomhlachtaí. do comhlachtaí mhóra ola le aidhm brabús a dhéanamh. An rud is mó a theastaíonn sna cásanna seo ar fad ná córas maoirseachta agus ceistiúcháin neamhspleách. Tá sé sin riachtanach i ré na bréagáisnéise. A dhaoine uaisle, níl aon dabht ach go bhfuil Covid-19 théis an saol a athrú le 2 bhliain anuas. Ba mhaith a'inn na meáin shóisialta chun an fhírinne a fháilt agus cumarsáid a choinneáil lena chéile, le lucht leighis agus rialtais. A lucht éisteachta, an bréaga nó an fhírinne a bhí ar na meáin shóisialta le linn na paindéime? Dúirt Paul Reid, Príomhfheidhmeannach an HSE, go mbaineann an HSE úsáid as na meáin shóisialta chun an fhírinne agus na fíricí a thabhairt agus gur thrust Éireannaigh iad. Úsáideadh aipeanna agus fógraí, mar shampla an hashtag StayAtHome, 68,000 uair chuile lá. D'fhás lucht leanúna leo ar Twitter agus Instagram mar bhí a fhios nach bréag a bhí ar meán oifigiúil an HSE. Dúirt Reid nach iontas ar bith go bhfuil 91% d'Éireannaigh faoi os cionn 12 bhliain d'aois théis an vacsaín a thóigeáil mar bhí siad ar an eolas, bhí fhios acu an difríocht idir an fhírinne 'gus an bhréag, Paul Reid nó Jim O'Doherty, Tony Holohan nó Dolores Cahill, hydroxychloroquine nó Pfizer. Tá 60% de dhaonra na hÉireann faoi 45. Ní hiad dream a chaitheanns an oíche ag breathnú ar Prime Time nó a bhíonns ag éisteacht le Morning Ireland. Seo dream a bhaineanns úsáid as na meáin shóisialta. Seo dream a aithníonns an difríocht idir an fhírinne 'gus an bhréag, rud a chruthaigh Covid-19. A lucht éisteachta, seod staitistic de International Fact Checking Institute dot org gur gá sé rud a dhéanamh chun an bhréag a aithint, seiceáil an foinse, déan cinnte go bhfuil siad le trust. Fox News nó an bbc? Léigh níos mó ná na ceannlínte mar b'fhéidir go bhfuil focla á n-úsáid ann chun an dallamullóg a chur ortsa, Let's eat granny nó Let's eat comma granny. Seiceáil na húdair. Seiceáil an bhfuil an t-eolas suas chun dáta, mar athraíonn an nuacht ó soicind go soicind. Seiceáil na tagairtí fíor, 'gus uimhir a sé, cuardaigh eolas eile, ó suíomh eile, ó foinse eile, le déanamh cinnte go bhfuil an scéal atá a'dsa fíor agus go bhfuil sé a'd in iomlán. A lucht éisteachta, níl i nuachtán an lae inniu ach nuacht an lae inné. Ar an gcaoi chéanna, níl i nuacht a sé a chlog ach nuacht suas go dtí an sé a chlog inniu. Ach i domhan nua na meán shóisialta, níl sé dodhéanta an fhírinne a fháil le haghaidh an soicind seo. Ciallaíonn bréaga an rud nach bhfuil fíor. Is iad Mark Twain agus Benjamin Disraeli a dúirt go bhfuil bréaga staitisticí ann. Ach i domhan na Kardashians agus cuts ar an piano, níl sé dodhéanta an fhírinne a dheimhniú agus sin an fáth go bhfuil mise in aghaidh an rúin. A dhaoine uaisle, ba fear 7 mbliana fichead é Mohamed Bouazizi a bhí pósta le cúigear gasúr i Sidi Bouzid sa Túinéis. Bhí sé beo bocht ach bródúil go raibh an t-airgead a dh'iarradh sé in ann bia a chur ar an mbord dá chlann. Bhí polaitíocht na Túinéise lofa ag caimiléireacht. Bhí fear ina raibh gar sa gcúirt aige sa rialtas ag iarraidh láthair dhíolacháin Mohamed a thóigeáil. Dhíbir na nGardaí Mohamed. Buaileadh agus náiriú é. A lucht éisteachta, thóig gnáthdhuine gnáthphictiúr de Mohamed dá bhualadh agus ceann eile lá arna mháireach ar an t-ochtú lá déag de mhí Nollag 2010 nuair a las Mohamed Bouazizi é féin mar agóid. I 2010 bhí na meáin shóisialta díreach ag tosnú dhá n-úsáid i dTuaisceart na Afraice. Scaip na meáin shóisialta na pictiúir de bhás Mohamed Bouazizi agus thosaigh réabhlóid ar a dtugtar an tEarrach Arabach i dTuaisceart na hAfraice. A lucht éisteachta ar fad mar gheall gur scaipeadh pictiúr Mohamed Bouazizi ar na meáin shóisialta. A lucht éisteachta, sin tionchar dearfach na meán shóisialta. Bhí tionchar ag na meáin shóisialta freisin ar scaipeadh daonlathas i dTuaisceart na hAfraice. Ach an t-aon dream a dhéarfadh go raibh drochthionchar ag na meáin shóisialta ar an todhchaí i dTuaisceart na hAfraice ná na deachtóirí a chaill a gcumhacht agus a saibhreas agus sin a lucht éisteachta iad dream na mbréige agus na bolscaireachta. Ba fear dubh 46 bliain d'aois é George Floyd. Ar an cúigiú lá fichead de mhí Bealtaine 2020 stop póilíní é agus leag siad go talamh. Chuir an póilín bán, Derek Chauvin, a ghlúin ar a mhuineál. A lucht éisteachta, chuala mise agus chuala tusa agus chuala an domhan uilig George Floyd ag rá 'I can't breathe'. A lucht éisteachta, chonaic mise agus chonaic tusa agus chonaic an domhan ar fad George Floyd ag caoineadh agus é ag glaoch ar a mhamaí agus é ag tarraingt a anáil dheiridh. Cé chaoi a bhfuil an t-eolas seo againn? Na meáin shóisialta. Thóg gnáthdhuine gnáthfhíseán den eachtra agus scaipeadh ar fud an domhain agus chonaic muid uilig céard a tharla. Thosaigh feachtas Black Lives Matter. Cé nach ndéarfadh nach raibh tionchar ag bás an fhir dhuibh seo ar thoghadh an chéad bhean dubh Kamala Harris mar Leas-Uachtarán Stáit Aontaithe Mheiriceá. A lucht éisteachta, tá mé i gcoinne an rúin mar níl sé dodhéanta an fhírinne a dheimhniú in am an lae inniu. Mar go bhfuil chuile dhuine le fón cliste mar iriseoir ag fáil agus ag scaipeadh nuachta agus scéalta. An t-aon áit a bhfuil sé dodhéanta an fhírinne a dheimhniú ná an Chóiré Thuaidh, Cuba, Iran, Iraq, Syria agus an tSín. Seo tíortha deachtóireachta agus cumannacha atá ag iarraidh an pobal a choinneáil aineolach agus faoi smacht. Cé chaoi a gcoinníonn siad an pobal aineolach agus faoi smacht? Le mífhaisnéis, bréagaisnéis agus bolscaireachta. Agus sin, a lucht éisteachta, an fáth go bhfuil an rún bréagach. Hello, my name is Maria Reynolds and I agree with the statement establishing the truth is impossible in today's world of misinformation, disinformation and propaganda. Both misinformation and disinformation are becoming more common in today's media, especially surrounding COVID-19 in recent years. In early April 2020, it was reported by a Spanish news agency that there were over 1 million online accounts spreading false and unverified information about COVID-19. Misinformation is the spreading of false rumors and inaccurate information, whereas disinformation is false information spread to intentionally deceive people. Both can be dangerous, but disinformation is shared to stir up fear and create division. Nowadays, inaccurate information and reporting can be used to influence people's opinion or to confuse people. This is a very effective method because, according to a study carried out by Vicari and Chadwick in 2020, humans are typically bad at telling apart what is legitimate and what is not. Propaganda or disinformation is often spread using emotional appeals or well-known celebrities to support and promote the information. These methods of advertising appeal to people's emotions and can often convince them to believe something that they might normally dismiss. Such information can be targeted towards desired audiences using algorithms that select the audience based on what social media groups they are in. In a study completed by the Irish Times in 2021, it showed that 70% of Ireland's population are considered to be very interested in the news. Around 60% of people use television as their main source of news, but around 17% of people get their news online. This can be a problem because social media apps such as Facebook, Twitter and TikTok provide very easy platforms to create and distribute fake news. This same study showed that Facebook caused the most concern surrounding the spread of misinformation about COVID-19. The most trusted news sources by Irish people turned out to be RTE News, The Irish Times and BBC News. Even with these more trusted news stations available, it is still possible for misinformation to be accidentally spread due to simple human error. With all this in mind, I think that it is impossible to establish the truth in today's world of misinformation, disinformation and propaganda because of unreliable news sources, easy social media access and simple rumours being spread in our everyday lives. I believe that people must make more of an effort to verify their information and by using trusted news sources and cross-checking their information diligently. Thank you for listening. Hi, I'm Nicola Kazmierczak and I'm a student in Ardscoil Mhuire. In today's world, misinformation, disinformation, and propaganda are major and reliable topics that I believe more people should discuss. Our reality has increasingly become shaped by false information. Every single day we are exposed to false information, but most commonly online. The internet was created to be a reliable source for everyone to stay informed with what was happening all around the world. However, many people are taking advantage of the openness of the internet, using it to mislead others. Hi, I'm Nicola, and today I will inform you about the importance of establishing truth in today's world of misinformation, disinformation, and propaganda. Before I continue, I will explain the differences in the words misinformation and disinformation, because despite them sounding similar, they mean two different things. Misinformation is information that is false, but not with the intention to harm others. While disinformation is when a person or group of people deliberately spread false information to harm or mislead others. A good example being the website Wikipedia. Not only can you alter any information posted here, but so can anyone else. Wikipedia leads to disinformation being spread and it has to stop. Every day, it's becoming easier to fall for misinformation, as videos have become so intelligently altered, it's becoming more difficult to tell if it's reliable or not. As humans, it's natural for us to believe anything we're told. A good example of this is the Elizabeth Loftus theory. She had 150 people watch a video of a car accident. Afterwards, the students were questioned in groups of 50. The first group was asked about the actual footage, the second wasn't questioned, and the third group was asked about things that didn't actually happen in the footage. Many of the students in the third group who were misinformed answered the questions as if they were sure it actually happened, just because they were told it did. This research shows just how easy it is to spread and believe false information, even if it's unintentional. Although false information is everywhere, there is a few steps you can take to actively identify and avoid misinformation. Number 1. Always look carefully at where you're gathering your information from. Is it a reputable news organization or reporter? If not, find a more dependable source like BBC or the Irish Independent. Number 2. Is the story logical and fair? Is it real news or is it a biased piece of propaganda trying to persuade you? Number 3. Don't let your opinions cloud your judgment. People tend to be least skeptical of stories that reinforce what they already believe. Be careful and do your research before believing everything you hear just because it suits you. False information will never stop, but by avoiding it, you can stay informed in accurate and reliable information. Fake news is misleading, so telling right from wrong in today's world is essential. Please use everything you've uh, learned today to help establish even an ounce of truth in this world of misinformation, disinformation and propaganda. Thank you. Inniu tá ábhar cainte againn a bhfuil eolas maith air agus saineolas ag cuid againn air. Bréaga. An rud nach bhfuil fíor. Deirtear go bhfuil dhá inseacht ar chuile scéal, go bhfuil dhá leagan ar chuile scéal agus an fhírinne in áit eicínt sa lár. Ní cheapaim go bhfuil duine ar bith ar an domhan seo nár inis bréag uair eicínt, am eicínt ina saol. Och, is tú an mamó is fearr ar an domhan. Bréag. Seo staitistic ón legacyproject dot org. Tá 1 billiún seanthuismitheoir ar an domhan seo. Cén chaoi mar sin a bhfuil tusa cinnte dearfa gurbh í do mhamó an mamó is fearr as billiún duine? Rinne mé dearmad ar mo chóipleabhar obair baile. Bréag. Atá inste ag chuile scoláire a leag cos i scoil ariamh. Ó, ní raibh ann ach gloine amháin fíona. Bréagach do chuile dhuine nár stop ag gloine amháin fíona. Céard faoi altra ag tabhairt instealladh go othar ag rá nach bhfuil sé ag goil thú ghortú? Snáthaid ag goil thrí do chraiceann agus níl sé ag goil thú ghortú? Bréag. Insíonn tuismitheoirí bréaga beaga dá ngasúir chuile oíche chun iad a chur isteach sa leaba le dhul a chodladh. Insíonn tuismitheoirí bréaga dá gcuid déagóirí chun iad a tharraingt amach as an leaba. A lucht éisteachta, dáiríre, cé mhéid agaibh a raibh do mhála os cionn 10 kg ag dul ar eitilt Ryanair? Sin anois bréag atá inste agat go Michael O'Leary bocht. Níl na bréaga beaga seo ag déanamh mórán dochair, ach fós, is bréaga iad. Níl iontu ach samhlaíocht, nó leagan scéil, nó leithscéal fiú. Ceapaim go bhfuil rún an lae inniu ag déanamh tagairt go bhréaga níos mó ó dhaoine níos tábhachtaí le tionchar níos tábhachtaí. Tá daoine sa tsochaí le mórthionchar acu ar chuile dhuine sa tsochaí. Mórthionchar acu ormsa agus ortsa. Tá daoine sa tsochaí a dhéananns na rialacha dhomsa agus dhuitse, polaiteoirí, an eaglais, na cúirteanna, gardaí, lucht an dlí agus cirt agus na meáin. Bréaga, bréaga mallaithe agus staitisticí. Tá sé dodhéanta an fhírinne a dheimhniú in am an lae inniu, le mífháisnéis, bréagáisnéis agus bolscaireacht. A lucht éisteachta, sé m'argóint ná, bhí, tá agus beidh bréaga ann agus na staitisticí ann chun iad a chroith más gá. Ach níl sé dodhéanta an fhírinne a chinntiú san am an lae inniu. Inniu is iriseoir, Chuile dhuine le fón cliste. Agus tuigeann formhór an tsochaí an difríocht idir dochtúirí spin agus dochtúirí leighis, idir Kim Kardashians agus Catherine Corless as Tuaim. Tá sé níos éasca ná riamh an nuacht a fháil. Tá sé níos éasca ná riamh an fhírinne a fháil. Go raibh maith agaibh. Dia dhaoibh! Ábhar cainte an lae inniu ná bréaga agus go bhfuil sé dodhéanta an fhírinne a fháil i saol an lae inniu. Sainmhíniú bréag, rud nach bhfuil fíor á rá chun an dubh a chur ar an mbán. Tagann an líne faoi bréaga agus staitisticí ó Benjamin Disraeli agus Mark Twain 1891. Fadó, cá bhfuair daoine eolas? Fuair siad eolas ó na meáin, páipéar, raidió agus an teilifís. A lucht éisteachta, níl i pháipéar nuachta an lae inniu ach nuacht an lae inné. Inniu, tá an bealach a fhaigheann muid eolas athraithe. D'athraigh na meáin shóisialta cé a thugann eolas agus cén eolas a fhaigheann muid agus cé chomh minic a fhaigheann muid nuacht nua. Is teicneolaíocht réasúnta nua iad na meáin shóisialta. Bhí drogall agus neamhchinnteacht roimh teicneolaíocht nua ariamh agus bíonn daoine cinnte go mbeidh drochthionchar acu ar an tsochaí. Ciallaíonn drochthionchar droch-éifeacht a bheith ag rud chun carachtar nó iompar a athrú. Sin sainmhíniú bréag. A lucht éisteachta, cheap Socrates gur drochthionchar é focla a scríobh ar pháipéar mar, cheap sé go n-imeodh an chaint ó bhéal an duine. Bréag. Nuair a deineadh an chéad clóphreas ins na 1440idí, cheap sagairt go ndéanfaí dochar don Chríostaíocht le priondáil Bíoblaí bréagacha. Bréag! Dúirt an Eaglais gur obair an diabhail a bhí leis an clóphreas. Ins an t-ochtú haois déag théis do Alexander Graham Bell an chéad fón a chruthú, dúradh nach bhféadfaí mná a ligint ar an bhfón mar nach stopfadh siad ag caint agus go gcaillfí na gasúir leis an ocras. Bréag! In 1825 nuair a d'oscail an chéad traein ó Stockton go Darlington, ceapadh gur drochthionchar é agus fiú go bpléascfadh corp an duine de bharr a bheith ag taisteal ag luas 20 míle san uair. Bréag. Nuair a chruthaigh John Logie Baird an teilifís, ceapadh gur drochthionchar é agus go gcaillfeadh mná torrach an naíonáin dá dtiocfadh siad gar don teilifís. Bréag. Mar sin, a lucht éisteachta, tá dabht faoi aon rud nua. Bhí bréaga agus dabht i gcónaí faoin rud nua agus beidh go deo. Agus sin m'argóint agus an fáth a bhfuil mé ag labhairt i gcoinne an rún inniu. Tá na meáin nua tar éis ár súile agus ár gcluasa a oscailt le níos mó eolais ó níos mó foinsí agus ní féidir an fhírinne a cheilt mar tá FOI, Acht Saoráil Faisnéise ann chun an fhírinne a chinntiú. Níl sé dodhéanta an fhírinne a fháil i saol an lae inniu. A lucht éisteachta, níl sé ach le fáil ar bhealach difriúil. Go raibh maith agaibh. Hi, my name is Victoria Plaxy and I'm from Ardscoil Mhuire, and I am going to be talking about lies on social media. Most of the things on social media are fake. One of those things is the beauty of the media. A lot of people think that famous celebrities, models or bloggers are beautiful and have a perfect face, body and life. But all of it is fake. When bloggers or anybody really are taking pictures or videos, they use filters. There are millions of filters on social media that make you look perfect. This makes people insecure due to the unrealistic standards people make on the media. This could lead to anxiety and depression and also mental health issues. People change themselves to match the standards and sometimes it could go horribly wrong, like plastic surgery and wearing a lot of makeup. The world has come on jumps and leaps in improving equality and limiting discrimination, yet it still happens. Personally, I don't understand why people hide their beauty behind phone screens and filters when there are so many ways to express your true colors by doing what you love and not copying others. Some people discriminate and bully others because they are insecure themselves and when they see someone different on the internet, they automatically think that they have no beauty. But in reality, they are uneducated and self-conscious. Research has showed us that the more time we spend on social media looking at unrealistic body expectations, the more likely we are to suffer from negative body image and eating disorders. The photos or videos we see in the media are designed to give us unrealistic expectation of what is beautiful. This could make people change themselves to fit society's image, and sometimes people get obsessed with taking pictures and posting them on social media and taking down the ones other people don't like. Some people don't post because they are doubtful about themselves and they want to look like other people, but they should feel free to post what they want without feeling judged. Show appreciation and acceptance for all types of people. Don't judge people on their looks if you don't know them. When a person has a positive body image, they understand their sense of self-worth does not depend on their appearance. This is the message we want to spread to the whole world, the message of self-love and self-positivity. Thank you. That concludes our competition for 2021. Thank you all for watching. Go raibh míle maith agaibh go léir agus slán.